Dey chop small small food. Na since wey dem give me that poison. E be pass like this before. If you see am, e be like foam. But I don dey take medicine, take medicine, the thing come dey come down, come dey come down, come begin see my legs. Before I dey see my legs, everybody give me poison. With Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time you just dey get post for YouTube, or you just come across this our channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell, so you will know anytime we put video. Yeah, thank you so much for coming around again, and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk, and na pidgin English we take dey knack our tori for here. We no just dey here to talk talk. We are here to say a story that will change life, that will touch life, that will also change situation of things. If you share this video, I believe together we're gonna save someone today. So my people, today we wan talk about Sound Sultan, that musician wey be say he just passed away a few weeks ago. His brother don vex, he don come out. He don come out for the colleagues. But before we chook our mouth put for that one, I wan just make us understand say this guy wey die of recent, wey dem say dem poison, his colleagues dem don talk am say na food dem take poison this guy. You see, e dey so sad wey be say this guy na young man, without being told, una know say e dey very young. And before e get to that position, e don work hard, because that kind place, that kind popularity, no be wetin just easy wey you just jump on top like that. E don work hard to reach that place. And somebody go just come from nowhere, just put something for food for am. It's so bad. If you guys can remember, Mr. Ibu, na so he complain that time, that year, say dem still put something for food for am. All this boy give me poison. Dem carry me go Nnewi, say we get show for Nnewi. Dem hold me there, begin beat me. Beat me finish and shock him some poison and send my mouth. I don't know where he leave me there. My boys and my dancers, they came and picked me up. I no wake until they carry me go home. They don't give up. They carry me go home. Then when we reach, I wake. Hi. God say no, you're not going yet. Where they snap me with the camera as I wake. All those things wey dey take dey, you know, when person don go na, I know. So something dey dey nose, dey ear. God, I love you so much. Thank you, Jesus. Ah, if not for God Almighty, I would have been a story perpetrated by people who don't love me, and then those of them who thought that it's better they kill me than living. Well, I leave the case for God Almighty. Whatever they think I have done bad, let God judge. But if they are chasing me because their plans are many, even here in my office, they brought the first poison here, I took it. I was falling around here vomiting. Nobody came to ask. Even the workers did not enter here, even though they were hearing me fall around. The first one go, I vomited something in my bedroom. They gave me second one. And the people that gave it is people that are working with me here. I swallowed the other one unknowingly because I never suspected them. Until when God opened my eyes. That is why all of them that were working here, but you cannot see any of them here. Except my sister that was working with me here. They pay them, give them enough money to make sure they eliminate me. All these plans are from Enugu, you know. There are some people, my town people that, then some age grades, they were surprised I can come up, I can own some things, I can build house in town, build places, buy house in Lagos. Are you serious? Men I go kill them. But their plans do not go pari passu with God's decision. If God has ever decided, yes, you can kill him. You no go know me. Turn over you like me, carry camera, go, you no go see me. You go be idiot. But God say no, and when God say no, it's final. Then this everything I got up, blow the cooking wood off. The Chris, I go down. I happy that day. I no dey talk, I no sabi talk. Na until the following day I begin talk. People wey, if I look this one, I no go know. If I look this one, I no go know. And na people wey dey work with me for my house. Even when my wife come, I say, "Who be this?" You can't even recognize my wife. God, I thank you. But he survive him own. He still dey alive today. We thank God for that. But this bros, e no come fit make am. But why all this hate? Why? The time wey this guy dey suffer, dem no see am. Now wey be say sun don shine to his direction, na dem come see am. Why people dey get that kind mind? Why the love no dey dey for that, for celebrities in short? Why? Why somebody go just sit down, sit down, sit down? You just want to take away somebody life away from this life. When you know say you want to live and you don't want somebody to live. So make everybody leave the world for you. Make you live alone. If you dey watch me now, you get that kind evil heart, you get that jealous mind, remove am, because it will lead you nowhere. It will lead you nowhere, because karma is always around. E go come knock for your door when your life don dey sweet you. Because whatsoever you sow, na you go reap. You no fit sow evil, you no fit kpai person, and you come expect to live and enjoy your life. After you don do wetin you do, after you don suffer finish for here, you go still go suffer again after death. So remove your hand for bad thing. E just post. E never even reach 3 days wey e take post for here. Healthy and strong. E just say make e eat, na somebody, that person wey do that thing, your conscience go always judge you all the days of your life, whether you be man, whether you be woman, because your colleagues dey talk am. Many people no dey know how somebody life dey dey important to some other people, especially all these celebrities, people wey dey act film, people wey dey sing, people wey dey on social media. Let love reign, because these people, there are some people that love them so much. Apart from their relative, there are some people that love them so much. There are some people that will just see you acting. They don't even care about the content of wetin you dey act. They don already love you. Seeing you alone, demonstrating the way you dey act, they don already love you. There are some people, they just like your voice. Music wey you sing o, whether e get meaning o, e no get meaning, but that your voice, e dey kill their depression. They just love you for that. There are some people, seeing you alone talking, they just love you. Wetin you dey talk, whether e make sense, e no make sense, but seeing you alone talking, demonstrating, you don kill their depression. Such person now, the one person go say chop belle full, go just come wan kpai the person comot for this life. You no only kpai that person, those people wey be say that person dey give joy, the life wey that person don touch, you kpai them spiritually, and all of them go join wey go come judge you later. So it's very bad that some people get this kind strong mind. Wetin this man do? If he offend you, you go and meet him. Ah, you offend me o. If you no fit go meet am, you avoid am than for you to go dey kpai am. E no good, eh? Like say this Stanley fit survive this food poison. I believe say e for get a lot of story to tell. Just as Mr. Ibu talk him own story after he don well. You understand? But God knows the best. Okay, make we jump into Sound Sultan brother. The brother dey vex. You know, Sound Sultan, he don die a few weeks ago. Though I no make the video, I no talk about am because I no get chance at that time. So many people really come out, they talk about am. Many of his colleagues, many celebrity musicians, they come out for their page, they write RIP, talk how e take nice to them. Some say na him brother, some say na him this, some say na him that. They really talk good about am. So even make personal video to talk about am. Really, people really come out to talk good about Sound Sultan. So they don do the burial now. So after the burial, then him brother come out o. He provoke. He say all of them wey come out for social media come dey talk about him brother. He say they be fake friends. See wetin he write for him post. Fake friends, not a call to his wife, didn't bother to attend his memorial event on a sit at home Saturday, posting pictures and video on social media. Your death shall also be used to generate social media content. Na wetin the brother talk be this o. The brother provoke. He say all of them, dem do video, dem talk about the brother. He say all the colleagues wey una see for social media, wey you just dey do video, dey talk, "You are my brother, you are my father, you are my this, you are my that." He say any of them, dem no even go the burial wey be say na on Saturday weekend, wey be say people no dey go work, dem no come the burial. Dem no even call him wife for phone or family to even console. Those him colleagues, at least as dem still drop for social media, e still good, but dem for still make one or two calls to the wife, you know. So all of them, una just see say dem drop content, dem say na only two, e no reach two wey e call or go the burial. Dem no see any of them for there. Dem were expecting all these big big people wey be say e don do things with, wey talk good about am. They were expecting them for the burial. So somebody come drop for the comment say, "Why you go dey quarrel like that?" Whether they invite them, but these people no need to invite them. They know what to do. You don't need to invite them because the family, the wife, they fit not get access to them. They fit not get their phone number. But knowing fully well that this person na your colleague, they work with you, or una don do one or two things together. Na for you to attend the burial. If you no fit go the burial, you send someone. If you no fit send someone, then you call the wife. Because the family were really expecting their calls, but all thing wey dem do burial, maybe the burial just be like person wey no know person. That is life for you. That's why when you dey alive, do the one you know say you fit do and leave the rest for God. No put am for mind say this person is there for me, that person will be there for me. At that time, that one wey you even put your mind say e will be there for me, e will disappoint you. E go disappoint you. So just do your thing and leave the rest for God. But it's so sad say fake friends, e full everywhere. That's why you know how to choose your friend, know who you take as a friend. Don't be in a hurry to choose a friend. You can take your time, take a very, very long time to choose your friend. Watch very well. I know sometimes we do make mistake. Many people dey take you as a friend when you have something to offer to them, when they have something to gain from you. As shoe take get size, na so friend take get friend. If you go put am for big friend, wetin you go expect? You go come dey say, "Eh, he did this to me." You go put am for big friends. You understand? Choose your friend according to your size of shoe. Na that one be the most important thing wey many people dey miss. That's why you see some friends wey be say at the end, dem go dey land theirself for where dem no suppose to land theirself. I pray make that one no be our portion. Every evil friend wey dey around us, make God expose them. Just like this guy now, person wey go even poison this kind person now, na him friend. Because person wey you eat with, you cannot eat with your enemy, you cannot eat with a stranger. So na somebody wey dey close to you na go do you that thing. So na friend. Though we never know the person now, but na friend, na somebody close to him. So know how you choose your friend. Sometimes God dey reveal friends to us, but we dey ignore am. Dem do one, do two, do three, you dey ignore am say, "We are about to make a mistake." But God is showing you something. He's trying to tell you that this person, be careful with this person. So e pain me so much say this guy just go like that. Upcoming, upcoming, never too tey when e just start o, but e just dey blow. But they just bring am down just because of jealousy. Friends, friends are wicked. God will continue to expose evil people. May his soul rest in perfect peace. Think about this whole story. What you think about friends? Which kind of friend you get? Do you take time to study your friends to know who they are? Very, very important. So thank you so much for watching. I would like to stop this video for here. I don't know what you think about this video. Please drop your opinion down there on the comment section. Your comment is very, very important. We are not just telling stories, but to save someone or to change situation of things. If you share this video, I believe together we're gonna save someone today. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we put video here. I remain your friend, your girl, your sister. Anything you call me, I dey there for you. But for good though, True Dreams Bright Life with Lady T. See you on our next video. Ciao, ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams. with Lady T, and God will be your strength. Bring it to True Dreams.